Halo, apa kabar? Bagaimana kalau kita isi waktu dengan menggambar? Yang gampang-gampang aja, yang penting tangan kita untuk terus berkarya. Oke, yuk saksikan sampai habis.
Terima kasih bagi kalian yang sudah klik video ini dan menonton sampai habis. Saksikan juga video-video saya sebelumnya ya. Dan jangan lupa di like, subscribe, comment, and share ke teman-teman kalian yang lagi belajar gambar. Semoga kalian tidak bosan-bosan untuk mantengin terus video saya. Oke, see you, bye-bye.